cómo se va a poner girado. Si quieres, esperas un momento con el vídeo. Bueno, yo voy grabando. Vale. Muy bien. Ahora está todavía rígida, ¿eh? Sí, no me deja bien. Muy bien. ¿Apoya bien las patas delante? Sí. Muy bien. ¿La tienes como antes en el pecho? Sí. Bien. Ahora me